Ngasisu channel asina film amakak mayamgi mafamda puduna laksari. Film asigi mamingdi Padmavati. Film asi 2018 da puthokkiba Hindi londa sanaba epic haibadi asangba sairengumba natraga asangba wari period drama amakakni. Film asi epic poem Padmavati haiba Malik Muhammad Jayasina iba sairengda yumpham oiba film amakakni. Film asigi director Thoidok Hendokna Bollywood movies kayada khut thakraba hithoi singthoiraba director Sanjay Leela Bhansalini. Film asigi casta Deepika S Rani Padmavati, Shahid Kapoor S Maharawal Ratan Singh, Ranveer Singh S Sultan Alauddin Khilji. Atai atopa casting da Aditi Rao, Jim Sarba, Raja Murad amasung Anupriya Gunka Singni haibasing asina supporting role da saruk yari. Film asigi budget asi around 190 crores changduna namki amasung box office collection da tankiba senfam na crore 585 fangkiba film asi India gi oina most expensive Indian film amagi manung saliba amakakni. Haiba film asi controversies kaya laibadagi film asigi release dates matam kaktana yaithokhtuna thamki. Aroibada Central Board of Film Certificate na film asigi original title dagi khara semdok semjin tawduna 2018-25 January da India gi ahanba IMAX 3D da release tawkiba film amakhakni. Film asi India gi state karada kapagi athingba leirabasu masina crore 585 haibadi US dollar 82 million hena box office ta tanduna commercial success oikiba yamna maming leikiba film asimak India gi cinema gi oina 10 subada sendong yamna phangkiba film amakhakni. Film asi 64 Filmfare Awards ta 18 nomination amasung award mari sigi manungda Best Actor Critics for Sing Sufangki amadi National Film Awards ahum galoinana Bansali da Best Music Direction gi award su phangba ngamki. Hauzik film asigi wari taminarsi. Adungai 13th century gi matamda Khalji Dynasty haibadi mapap mapu haktaktagi leibak amagi ningthau oiduna laklaba gi sakti leiraba Jalaluddin Khalji na Delhi gi singasan habdi khubambu maithiba piduna lausinnaba pambai kaya sijinnaki. Mahakki mayambagi machanupa Alauddin Khilji na Jalaluddin gi machanupi Meru Nisaga luhongba pamlamki. Masigidamakta mahakka luhongba pami haina phongdoklami. Asum tawna luhongbagi thawram adu pangthoknabagidamak matik chana sil langlami. Sil langlingai cheirakta numidangi matamda hairiba sagumlaba sathiraba Alauddin na atopa nupi amaga aronba lichat chathabadu ahal oiraba court ki miyoi amana uhobadagi mi khangnaraktanaba ahal adubu Alauddin na khudakta hatki. Pau asi Meherunisa su khangbaga loinana luhongbado yaningda tamthiraba kaya thorakadaba ado khangbadagi luhongbadu yaki. Luhongnaba matungda Alauddin bu Khalji Dynasty ki general leader oina thaupuba ohenki. Nakal amaromdana Singal hairiba hौजिक Sri Lanka haina hainariba mafam adugi ningthaugi machanupi Padmavati asina nongma jangalda sa tanba chatlingai matamda Padmavati asi mahaki phajaba mapa leitraba adugi matik changkhonba mahaki ningthijaraba maithongda maming adugi matik chatli.
ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯖꯪꯒꯜꯗ ꯁꯥ ꯇꯥꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯖꯄꯨꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯔꯥꯖꯄꯨꯇ꯭ꯔ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯔꯥꯖꯄꯨꯠꯀꯤ ꯔꯨꯂꯔ ꯃꯦꯋꯥꯔ ꯃꯍꯥꯔꯥꯋꯥꯜ ꯔꯇꯟ ꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯪꯒꯜꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯄꯗꯃꯥꯕꯇꯤꯅ ꯁꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯅꯪꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯗꯃꯥꯕꯇꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯟꯍꯥꯂꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯥꯒꯃꯇꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯂꯨꯞꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯔꯇꯟꯅꯁꯨ ꯄꯗꯃꯥꯕꯇꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯤꯐꯝ ꯍꯣꯡꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨꯗ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯣꯏꯗꯥꯅꯔꯕꯤ ꯃꯤꯁꯅꯥꯗꯨꯗ ꯄꯨꯝꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝꯍꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯔꯇꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯄꯗꯃꯥꯕꯇꯤꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯑꯌꯥꯕ ꯅꯤꯖꯈꯤ꯫ ꯄꯗꯃꯥꯕꯇꯤꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯄꯗꯃꯥꯕꯇꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯖꯂꯥꯂꯨꯗꯤꯟ ꯗꯦꯜꯂꯤꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯂꯥꯎꯗꯤꯟꯕꯨ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯡꯒꯣꯜꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥꯁꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯂꯥꯎꯗꯤꯟꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯅꯝ ꯍꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄ, ꯃꯤꯕꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄ, ꯃꯤꯑꯣꯠ ꯃꯤꯅꯩ ꯆꯠꯊꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯌꯥꯎꯖꯔꯛꯂꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯗꯦꯕꯒꯤꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯁꯨ ꯌꯩꯈꯥꯏ ꯊꯤꯟꯒꯥꯏꯕ, ꯃꯥꯡꯍꯟ ꯇꯥꯛꯍꯟꯕ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯇ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯑꯂꯥꯎꯗꯤꯟꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯝꯂꯛꯄꯗꯨ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯖꯂꯥꯂꯨꯗꯤꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯂꯥꯎꯗꯤꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯃꯨꯟꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯖꯂꯥꯂꯨꯗꯤꯟꯒꯤ ꯀꯥꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯂꯥꯎꯗꯤꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯂꯤꯛ ꯀꯥꯐꯨꯔꯕꯨ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯂꯥꯎꯗꯤꯟꯒꯤ ꯖꯂꯥꯂꯨꯗꯤꯟ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤꯕꯨꯅ ꯀꯥꯐꯨꯔꯅ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯂꯥꯎꯗꯤꯟꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯁꯨꯜꯇꯥꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯤꯗꯔ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯑꯂꯥꯎꯗꯤꯟꯒ ꯀꯥꯐꯨꯔꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯥꯐꯨꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯂꯥꯎꯗꯤꯟꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯗꯃꯥꯕꯇꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯔꯇꯟ ꯁꯤꯡꯒ ꯃꯦꯋꯥꯔꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯨꯅꯤ ꯔꯤꯁꯤ ꯔꯥꯒꯔꯆꯦꯇꯟ ꯀꯧꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯨꯅꯤ ꯆꯦꯇꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯔꯇꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯗꯃꯥꯕꯇꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯕꯗ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯊꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯄꯗꯃꯥꯕꯇꯤꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯃꯒꯨꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯂꯥꯎꯗꯤꯟꯗ ꯇꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯍꯧ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯑꯂꯥꯎꯗꯤꯟꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯄꯨꯠꯄꯨ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯏꯟꯚꯥꯏꯠ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ
mahaki invitation adubu yarakide. Madudagi sauraba Alauddinna Ratan Singhgi konung oiriba Chittorbu khudum channaba kayarak hanna honaki adubu tha taruk helakla faubada khudum chanba ngamlaktabadagi atopa lalong ama oina yamna santi oiba mawongda Holi gi mingda Chittor haiba konungda changbagi ayaba fangki. Mafamduda Alauddin ga Ratan ga su unnabagi tanja fangki. Matamduda mihau sauba Alauddinna mahaki Maharanibu amuktang yengjagi haijaki maduda Ratan Singh nasu magi haijabadu yabiki. Adubu mikup amatang yengalamlaga Ratan Singhbu Khiljina kadar natraga haibadi namthak tawduna amasung lanfa ama oina Delhi tamna faduna purakhi. Amadi Maharani Nagmati gi yathang matung inna Padmavati Alauddin ga condition kharada yanaba puraklami madudi ahanbada mahakna Ratan ga unaba amasung Chetanbu mahaki hanagi thajaba manghanbagidamak mahakpu manghanba haibasini. Masida Alauddin nasu ayaba birami. Madudagi Padmabatina Ratanbu unanabagidamak Delhi da chatkirami. Tanja aduda Alauddin bu mahaki nephew mahaki mayambagi machana narondagi hatnaba honaki adubu Alauddin gi heisingbadagi sibamakti sihaukide asok apandi nanglamki. Adudagi sauraba Alauddinna magi mayambagi macha adubu faduna puraklaga adumak mafamduda hatokhi. Aduga Rajput singduna nupi singi dressing sechinduna ayuki matamda Khiljigi lanmi singda lona landarami. Matam adu ayuki namaski matam oibana kanana sukhangkide. Padmavati ga mahaki konung Chittorgi athauba singga haibadi Gora amasung Badarga loinana Ratan Singh pharibadu lauthoklammi amasung Mehruni Sekagi matengdagi nanthokhtuna chelakhi. Adubu tanja aduda Ratan ga Alauddin ga mayoknakhi. Alauddin di asaubana Ratan gi solaba phibamdugi tanja lauraga hatlage chap yungna khankhi. Adumoinamak Ratanna asumna hairami madudi nangna khalibadumadi Rajput ki chana kanglonda soklaba mi amada khut thaba haibase pangdabagi thawongni. Tanjaduda Rajput hanadagi khujin thawang tawduna leiraba nina Khiljigi lanmi singchu cheksinna sem saduna leirami amasung Ningthauga Maharaniga bullona chelhanbada mating pangkiba punamakpu mathang hatpagi ayaba pikhi amasung hatkhi. Aduga Alauddinna Merunisabu Rajput Singhbu Chittorda chelhankinaba tengbangi haibagidamak bandi oina thamki. Asumna Alauddin ga Ratan ga mabani khaktamak pangal changyengnabagi tanja yauraklammi. Matam aduda Alauddin ga Ratan Singh ga angakpa fangna lakna phana dana khut soknarami landarami lanthengnarami. Matam aduda Alauddin thangna thinduna soki amasung mahaki thang adu leimaida taki. Adubu khutla yaudraba Alauddin bu Ratanna khak hatkide. Madugi khudong saba lauraga Kafuna Ratanna laithorakpada sinaba tunglomdagi thangna yankhi. Siramdaigi mikuk phauba mahakna Khiljigi lanmi singbu ninghannaba leitana lanthengnakhi. Khiljigi yamlaba lanmi singna masoi taraba Rajput Singhbu
ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯆꯤꯠꯇꯨꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯔꯥꯖꯄꯨꯠꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯕꯨꯗꯤ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯔꯥꯖꯄꯨꯠꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯄꯥꯛꯇꯛꯅꯅ ꯄꯗꯃꯥꯕꯇꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯤꯍꯧ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯂꯥꯎꯗꯤꯟꯒꯤ ꯈꯌꯥꯠꯇꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯀꯟꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯤꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯦꯟꯇꯛꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ꯫